Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondor uttore Tombiyu ziyán niki Nemre asé, yían mazé zalem Mog bagi loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army loi dui zagar mazé duibar mukabela óiye. Toi foila bar óilde házinna 400 bazette 4:15 baze foijjonto. Foila mukabela házinna 400 baze óite házinna 4:15 baze foijjonto mukabela soille. Toi mukabela íbar mazé zalem Mog bagir agura fúna Mog 27 zonor uore asé jahannamor mazé giyé. Toi ar asé dusára baror mukabelar mazé 40 zonor uore asé gáil óiye. Moijjé hozon yían tuwai no fade ubode eriya. In beci lorai hótara óiye hísafe. Toi ar asé aziya abar Novembaror 15 tarikor din, dinor 1 baze foijjonto, házinna 5-6 baze foijjonto, mani beca beci muúntu dháikka óiyore mukabela soille. Toi yíanor mazé hodún moijjé, hodún gáil óiye no hoó. Kiyólla? Toi ítara asé yían tuwai no toóre dóubo, no fare dóubo. Mumkin muúntu asé ítara riport yían faile tuli aníbo de eriya. Toi mor Rohingya báiyain ókkol dua goijjó, iín lekédde ítara gonzing hísafe Twitteror mazé baiththá gorí. Hóbor edin beci lamba. Lorai hóde yían beci cóñço no, beci dhoóñr, beci dhoóñr dhoóñr gorí goijjé lorai. Toi dua goijjó mor báiyain, beca beci Mogore hás gorí tinnó lorai goijjé, 13 tarikor din duwa, ar asé 15 tarikor din uggúa. Hodún anik jahannamot giyé, hodún anik asé gáil óiye, yían asé onora andaz lagai faribá. Toi etolla Arakan Rohingya Salvation Armylla dua goríba mor báiyain, hár thaimor mazé, hár thaimor mazé onora zedún Rohingya ókkol asó, zedún Rohingyattu nizor hók lager, nizor rait lager, nizor Arkan lager, onora ARSA hóde íbare jane odde male modot goríba. Toi íta aziya asé jahannamot foóñiccé hóde endilla fúna zar, kessú hóde gáil óiye hóde endilla fúna zar. Toi ebar ítar hákikotor mazé tuwaiyóre ailam. Ítar foila sátor mazé hákikot óilde Busidongor elakar Silgar buli hoór. Toi Bangladecót táke de hoóde kemp añçárot. Toi ítaye, íta óilde uggúa ARSAr beci dhoóñr zimmadar. Zein laippa zimmadar, íte endilla uggúa zimmadar. Ítar nam Hamid ó, Halikka yó. Te ebar íte foila sátor mazé ítar fous Mog bagir loiyóre ki óiye? Juain óiye. ARSAr fous íte só Mog bagir loi juain óiye. Ebar Mog bagir loi juain ói baade hotodin fore abar militerir mazé manúic der dottor mazé íte só ítar fous militerir mazé juain óiye. Abar mazottu, yíantu Mog bagi dái dottor mazé, íte ebar abar militerittu ítar fous niyeli Mog bagir mazé juain óiye. Ín beggún ARSAr manúic. Abar ódode Mog bagir mazé lotiyóre Mog bagir mazé juain óiye. Te endilla aziya militeri odde Mog bagir maramarir mazé kutta kun moro hán jahannamot giyé hoódde endilla fúna zadde eriya. Te ebar hotágan buzíte logri tengor zibá niki hísab asé, íba uddé endilla behan óibo falla buzíte eriya. Te mottú yían hoitó mone hoór né. Te onora asé buzí faille hákikot onora ekka more buzái diba deri. Mui to, mui añí to confuse ói zargói hás gorí. Kiyólla eto dhoilla goríyore ARSA ye keéngorí juain ódde fare. Ar koumor muúntu asé, Mog bagiye asé ekkán bálai torika loiyóre uggúa Ruáinggare modot goré de endilla video bana diya. Endilla goríyó keéngorí dahái zane. Ar koumor muúntu aiyóre ettefak ettehad ódde yíanot asé ítara abas tulí zane. Iíno keéngorí fare. Te ar koume yó keéngorí eto dhoilla batfari munafiki gorédde, eto dhoilla cíng bodola, les bodola, zat bodola gorédde ARSA íbare koume yó keéngorí support gorí fare. Iín to buzí no farir. Añár matá eto ham no gorér. Hái dua goijjó mor bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 15 tarík, 11 mac, 2024 or hóbor eriyan ekkana. Bormar mazé lorai goríbo buli hoiyóre, Jihád goríbou hoiyóre elan goijjíl. Rocídor fuaye, dhakturinor zamai, ar duró hoóde dhakturinor zamai, ar duró hoi elan goijjíl, 1990 mazé, añára Ruáingar maa boin ókkol, añárar báiyain ókkol, moulovi sáb, háfez sáb, ze zekkún student ókkol accíl, ze amam báiyain accíl, decóttu báñgiyóre aigíl goi beggún 1990 mazé. Moricá Tuainga hár mazé beggún báñgiyóre aigíl goi. Aiyóre ar itará zaga no de. Ar suiye no gola, fuain no gola. No golai baade fuain beggún decór mazé, hodún decót giyé, hodún Bangladecór mazé, Hainabari hotelot zaiyóre deci maijjé, decót goillé de inore gañs ekká noiya noiya aiccé de Arkanor mazé, Mongdur mazé. E mar báiyaindóre zedukkún zulum gorí mari félaiyé, baforé maijjé, taráre mari félaiyé, iín hone goijjé dé beggún ARSA lidar ókkol ziín accíl, iíne goijjé dé báiyain ókkol. Iín zulum age, iín zulum beggún ARSA lidar ókkolora. Daktor Yunus, Rocid Cáh, Profesor Zokori, MP Zafor, Fir Mahmud Diya, itará goijjé dé koumoré zulum iín. Decór mazé jihád goríyum hoi, 1990 mazé larái goríyum hoi, BBC mazé zanai di, ar durókko dite, Daktor Yunusor zamai, ar durókko diba Rocídor fuaye, elan gorí dile, moóic báñgiyóre aiccíl diya, Arkanottún. E fuain goli no fare, goille de inore baijje baijje mari félaiyé de. Baijje baijje mari félaiyé de. Aró Bangladecór mazé, deci maijje hotelor mazé, ar hodún India giyé, hodún Pakistan giyé, ikká ikká fuain dá foijjé diya. Óine báiyain ókkol, iín héndilla ARSA, héndilla zalem ókkol, iín héndilla kúni ókkol. Ó báiyain, tuáñra itará fisale ken dóijjo? 1990 giyé, 91, 91 goille gái. 91 baade, 91 ek mac baade uggúa bor tuán óil, bicí dhoóñr tuán. Tuán íba zaiyóre mac dui mac baade, Bormáttu militeri aiyóre Arkanottún ARSA re maribálla aiccé, goli no fare. Ramu zaiyóre fulicor gáñthi zai, duizon fulic mari félaiyé, ar duizon gáil goijjé, duwá tinna átiyar loi fulicottú militeri giyé goi. Hé din, tarfor din, ze din maijjé hé din aiccé, Sitangottún dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol aiccé, fulicor boro aiccé, militerir boro aiccé, refor boro aiccé, MP ókkol aiccé, aiyóre ARSA re aiyóre hoódde Tuainga hárar mazé, Moricá Tuainga hárat. Lidar ókkolore hoódde, tuáñra noóile muúmikká zogói, noóile tuáñra entú lori zogói. Kiyólla tuáñralla uçíyore añárar hókumot giyé ói zargói, añárar fulic mari félaiyé, ikká mari félaiyé, ere sek goittó óibo. Eén hoiyé, añára zettó mujahed báiyain ókkol, añárattú hoóikka za foribó, muúmikká za no foribó. Añára mujahed. Mujahed hoóde inottú muúmikká za fore. Añárattú 900 tuain accílam. Añárattú átiyar mojjut, AK-47, machine gun, Bren gun, China rifle, M16, G3, takkasuk, añárattú fottí átiyar accíl, Bormáttu dún accíl. E átiyar Bormáttu dún accíl, añárattú accíl átiyar, in añárattú muúmikká za no foittó, muúmikká za no zaitará. Itará tarfor din miting gorí, 900 tuain accíl de ere, 600 tuain nela dil. Kiyóre 1000, 2000, 5000, 10,000, ete tiyar muillo accíl, zaré tiya bicí diyé bidec, baár decór mazé duré duré giyé zai faijjé, Saudi Arob ikká ikká zai faijjé, taráre 500, 1000 di di itará zai no fare, itará Pakistan giyé, hodún India giyé goi, te ikká ikká fuain giyé de, 900 fuain ottu 600 fuain nela dil diya, 1991 mazé, e doiyus ókkol iniya, doiyus in lidar ókkol iya, 600 fuain de asé nela dil diya, munafek ine. Añára 900 zaitam bori, Arkanor mazé edún gáñthi no accíl iya. Iya zedún gáñthi óiye iya, ete tanacuk manacuk ere no accíl, Arkanor bútore no accíl. Edún gáñthi no accíl. Ekkán gáñthi accíl Foira Bazar, ekkán Sakdalat, ekkán Cáh Bazar, militeri gáñthi accíl iya. Ar ere bútore gáñthi no accíl, militeri gáñthi. Ar ekkán Acikka ara hozo militeri accíl iya, militeri no accíl. Ei iíne zulum goríyore, añára goliyore 900 tuain de Arkanor uddá azad gorí faittám. Alhamdulillah, itará goitté dóñr añáráre. Ó bazi ókkol, iín dhoóñr dhoóñr munafek ókkol. Iín dhoóñr dhoóñr munafek ókkol iín. ARSA ziín lidar hoóra, iín dhoóñr dhoóñr munafek, Daktor Yunus tará. Iín dhoóñr dhoóñr munafek ókkol, bazi ókkol, iín dhoóñr dhoóñr munafek. Itará 600 tuain neelai di, 300 tuain loiyóre añára Tuainga hárattún, añára Ramu Dholenga magina moidde ficcá loi giyé de añárar itaráre. Itará añáráre ficcá loi giyé de 2024, ó bái, hotó din óiye, 2024 or mazé, giya mazé, 1994 mazé, 94 mazé abar ját, ját, hóde elan óiye, ját, ját ói zaa forer. Añára tó 300 tuain giyé de, 150 dai egói, 250, ar 200 accílam, amatta zugar gorí 300 goijjí, 300 goríyore Ramu Dholengar mazé, yá añáráre elan goijjé de, hondilla, za cúru, za to zaa forer, tuáñra to za cúru, cúru gorá forer. Arkanot gólá forer. 92 zon fuain de asé, Morissáre tú nizai, Morissáre loi giyé. Ó bái, Morissáre loi giyé, loi zaiyóre, fuainine sual zuab gorédde. Lidar ókkol, Dhaktor Yunus giyé, Rocid Cáh giyé, Profesor Zokori giyé, MP Zafor giyé, Pir Cáh giyé, Pir Mahmud giyé, itarare sual zuab gorér. Itarare átiyar diyé, berengan, mecin gan diyé, take AK-47 diyé, Caina raifol diyé, Takkasun diyé, G3 diyé, M16 diyé, uggúa berenganor mazé duwá duwá sára diyé, uggúa mecin ganor mazé duwá duwá sára diyé, AK-47-or mazé sairgót dóre, sairgót dóre micin diyé, uggúa micinor mazé 300 dana añçe, 250 bóre de, 250 dana bóre de bái enókkol. Esse 1 minitor mazé ducmon zodi góna foille 1 minitor mazé 250 dana fúrai zaibói. Toi itará sual zuab goijjé ba, añáráre assis, añára de doóin to Acura tollótti mari uttore fore bazar zaiyum de. Añára de iín adá gonta goille, lorai goille, iín to añárattú átiyar dana fúrai zaibói. Toi itarare hoódde, fukara giya hoódde, Dhaktor Yunuse, Rocid Cáh tará hoódde, añára tuáñralla sis fargara di. Acurata, ugurar ere fal foóñsai di, tuáñra zaiyóre íbale dol óiba de. Íbale dol ói tuáñra Morgosor mazé telifón goríba de. Toi itará zaibar cómot mazé, zore tuáñra báiye, ta Acurata foijjé goi, kessú átiyar fori giyé goi, iínoré tuli loiyé, tuli loiyére, ugurar ore giyé, uguraye hoódde, itará zin zin lage, iín diyé, uguraye soil fat, bazar sazar iín diyé, diyé, diyé. Toi giyé tuáñra háilla etukkúnor mazé aiccé óiye. Toi etukkúnor mazé giyé de ottór mazé, etukkúne, etukkún háilla, etukkún giyé, giyé gán, lidarottún, zennó komandar sáb giyé, komandar sáb zennó giyé, íbattú homot mazé 10 zon gard niza foittó. Íbaye 10 zon gard no niza, íbaye. Íbattú homot tin zon óile gard niza foittó. Gardottú ki hoó foittó de? Ó komandar sáb, tui ho minit hotá hoiba de, 5 minit hoiba de, ne 10 minit hoiba de, 15 minit hoiba de. Uggúa hoó diba, hókumotor gula, hókumotor gula, hókumotor gula. Ibe no mane, gard no niza, eggúa gard loi goille goi, goille moto goraye dibe ar dóri félaiye. Dóri moto gañs ekkere teli maijje, gañs ekkere hoóde tuáñrare gosá de bái. Te itarare gosá diye goi, gosá diye moto itarare hoódde, komandarore hoódde, ibare hoódde, tuáñra átiyar hó ainno, ki ki átiyar ainno, itara hoiye ibe hoór, hoódde, tuáñra moóic hoto ainno, añára 92 zon ainni, 92 zon ainni, tuáñra hoçé asó, hoddúrot asó, ín fusár loiyóre zai, adá gonta no hótom gorí félaiye de, zinna zin dóijje, tarar fára de, tarare kúb mara faillé. Ín héndilla munafek ókkol, lidar ín, ó bái, ar suro no buzó de ne? Ín héndilla lidar ókkol, héndilla munafek ókkol, ín héndilla doiyos ókkol. Ó bái, ínor fisali foille jahannamot zoliba de, jahannamot. Allaye tuáñrare jahannamot dibo de, ín honó lorai goribo de no. Óto de koum besi besi háibo de. Ageye háiye ne, yaye háibo ne, ya, sar bottún hái zaibo de itara. Koumore zulum gori gori zaibo de bái, en ókkol. Koumore zulum gori zaibo de, Daktor Yunus. Ite óilde boddo uggwá jahil munafek. Ite uggwá dhoóñr munafek ite. Boiddo Nusalim, Boiddo Nusalim ite Aref, Aref, Arefore bori sori. 1994 mazé RSO yadde RFA edún átiyar besi félai diye, Mogore besi, Dattu Dinicca giyé goi Amerika, Nusalimma giyé goi de giyar baade Iurópor mazé. Iín héttor doiyós ókkol, héttor doiyós ókkol. Itará zodi ó báiyain 2012 mazé itará táito, añárar maa boinoré zulum gorí faitto né? Aikkafor mazé zulum goitto né? Añárar maa boine bicí hain guzoijjé de né, haindé de né, bicí haindé de né. Ó, añárar furi dadar fundottu hóbor ókkol asé eçé. Aikkafor mazé zí zulum goijjé, añárar maa boinoré zeén zulum goijjé báiyain ókkol. Iín beggún, beggún añárar murobbi ókkol, iín buzurg ókkol, iín bicí haindé, bicí haindé, Allattú bicí haindé de. Ó Allah, añárar uggúa sóiyi lidar aní do Arkanor mazé, añárar dada dadir hóboror mazé Cúor Sorar, Cúor Sorar dadi buaiyé, añárar dadir hóbororé, añárar dada dadir, buzurg ókkol hóbororé, hóbor banai rakíballa añárar uggúa Allah, añárar hóbororé Allah, Allah hóbor banai raké fán, ziyarot gorí fare fán, Arkanoré, yiánoré Islamor dec banai fare fán, añárar uggúa sóiyi lidar aní do hoi Allattú maigíle murobbi ókkole, Abu Ammar Juduni sáb zai faijjé de, alhamdulillah, alhamdulillah, íba Allaré meheman, Allaré meheman, íba zai faijjé de báiyain, íba dil Arkanor uore firai diyé de Allaye, íba zai faijjé de, ó báiyain ókkol, ó báiyain ókkol, Allattú manúic óile óni tuáñrare hók dibálla, tuáñrare hók dibálla, Ruáingaré hók dibálla, Abu Ammar Juduni giyé de, tanacik mari faijjé de, alhamdulillah, báiyain ókkol. 22 zon maincé tanacik maijjé de, alhamdulillah. 22 zon maincé laçí, añçáruwa laçí loi, sairgúa átiyar loi, tanacik maijjé de báiyain ókkol. Allattú manúic óiye de, tuáñrare Arkanor mazé hók dibálla. Ó báiyain, tuáñra mili zogói, RSA Alikille mili zogói báiyain ókkol. RSO-r fáñdat no foijjó, RSO-r fáñdat no foijjó, jahannamot zoliba de, duniyait duk faiba né, mori baade tuáñra duk faiba báiyain. Ó báiyain, mori baade duk faiba, Allar dórattún basi no fariba. Ya dekí ruwa, ya munafek ókkol ettefak óiye hoiyóre, Mogor ed asé, Mogor ed asé, Ruáinga beser, Ruáinga beser, ó báiyain ókkol, itará añárar baforé zulum gorí aiccé né, añárare zulum goijjé né, añárar fuainnoré zulum gorér, Moge zeén zulum gorér, e munafek iíne añárare zulum gorí gorí aiyér de, báiyain ókkol, zulum gorí gorí aiyér de. Itará fáñdot no foijjó, itará fáñdot no foijjó. Itará fáñdot foille dukkót fori zaiba goi báiyain, bicí dukkót foriba báiyain. Bicí dukkót foriba, e munafek, e munafek. Añárare 1942 loi zulum gorédde Moge, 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 Moge. Eçé hono Bormá no accíl, Moge zulum gorédde añárare. Zedún zulum goijjé, beggún Moge goijjé de, añára Mog loi mili no faijjum. Ó báiyain, Mog loi mili no faijjum añára, Moge, yá Mogor dec banai no faribó, eçé bak asé, bak asé, zonjol bak asé báiyain ókkol, añárar báiyain. Zonjol bak asé, alhamdulillah. Alhamdulillah, Bormá militariye Mogore maretto. Alhamdulillah, Mogore maretto ni báiyain ókkol. Añáre dhahottú de mari giyói na, Moge añárare bálai goré, Bormá militari añárare bálai goré, añárattú mara foredde zagar mazé tará añárare mare, tará Mogore mare de añárar dhaharuwa. Mane, añára Mog kamai félai na, Mongdu bazar Mog beci giyói, Mongdu Busidongor mazé, añára zodi Mog kamai no félaile, añárar hók faiba né? Añárar hók faiyum né báiyain ókkol? Añárar farar mazé Mog fara boi félaiye. Añárattú diyan diyan, diyan ekká mosjid asé, iín mazé Mogor gáñthi bujji félaiye. Iín hoito hótom gorí félaiye na, añára báiyaindor modot di na añára. Añára ARSA-r báiyaindore, ARSA Alikindor mujahid ókkolore, añára bol di giyói na báiyain ókkol, miliyóre ham gorí añárar hókkan añára loi fari né sai na. Mog de bari giyói, Mog de bari giyói. Mog sárai félaiye na, entú militari marile, Bormá militari marile, eçé hottú añára marile, Mog hótom no ónne, añárar hók añára no fainne báiyain, añárar hók añára no fainne, añára Bormá hókumotottú loiyum de hók, ítara dibo de añárar hók, incáallah añárar hók añára di zai foribó, añára Arkanor hókumot añára goríyum de, Bormár loi miliyóre añára goríyum de, Bormár loi, Mog loi no, Mog tái no faribó añárar fúañti. Añárar fúañti hókumot Mog tái no faribó, Mog sára foribó de. Ducmon, añárar ducmon Mog. Añárare age zulum goijjé de Moge, ehón gorédde Moge, sárme goríbo de Moge. Ó bái, añí buijjé buli acá gorí, assalamu alaikum wa rahmatullahi.